kami. Ya, man karibu kami Sitepu mergana, bage pe temanndu sendalanen kerina, la ndekindu kerna impal kami ras sembuyak kami enda. Ya, ayo mulai. Mari. Ya, terus kerina kam Sitepu mergana ras temanndu sendalanen. Kerina kam, la ndekindu kerina kam pengantin enda. Terus, bergeser terus. Bage lagi ya, Ginting mergana, kam orang tuana, ras sukut Ginting mergana. Oh. Maka nina kami man kam, kam Ginting mergana, enggo banci dahindu permen kami Ginting mergana ras beru Karo, ras sembiakndu. Kam lebe silih, kam lebe ras turangku ndahi permain. Ue, monggo. Iya, ikut-ikut kam, kaldu kami Ginting mergana. Ya, syukur Ginting mergana. Sendalanen. Iya, semua keluarga yang dari Binjai semua ikut Ginting mergana. Senina sembuyak Ginting mergana. Ya, karena gendang aturndu saja. Kami la pangadisa, kam ngatursa. Ya, bujur tanah Simatun. Man kita nomor, dikut-dikut rah belo limpeng, berikan dulu belo limpeng. Selanjutnya, silih. Kampil singalo perninin ras ciken. Sada kampilna dua isapna. Ya. Kam kari ngela man kakandu singaloken ciken. Ya, selanjutnya, silih. Kampil singalo bere-bere. Sada si perdemui. Oi. Oh. Ya, selanjutnya, silih. Selanjutnya kampil sukut. Sada kampilna lima ban isapna. Si lima isapna. Singalokenca senina ngerana. Apa ikut kam impal kami si meru belo limpek? Mis ikutkenndu, berekenndu belo limpek. Selanjutnya, silih. Selanjutnya kampil anak beru. Singalokenca anak beru tua. Sada kampil piga isapna, silih? Sada kampil lima. Anak beru kami, rikut ras anak beru menteri. Maka ngerana kenuranan kami enda bage kuak ning kami. Bujur. Iya. Nehken kampil kehamaten nandangi kam puang kami. Jadi i jenda dah kam bas kampil kehamaten enda, kam kari ngela nandangi kakandu singalo perninin ciken ras bage pe puang kami singalo perkempun. Jadi enggo ersada arihndu, enggo banci alokenndu kampil kehamaten, silih. Bereken turangku, enam. Enam kampilndu kam puang kami singalo ulu emas. Kam kari ngela ku kakandu ras kalimbubundu puang kami. Enggo banci surut anak berundu, silih. Ya, enggo, surut kita. Duduri. Kena kalimbubu kami, kam singalo bere-bere, singalo perninin, singalo ciken, ngapit kam kerna puang kami singalo perkempun, adi enggo seh isap bas lebe-lebendu, ngisap-ngisap kam rah man belo bage kuakap ning kami. Saja ngenca guak nge enda nindu. Janah kalimbubu enda ngisap-ngisap, teruskenndu tendu acara, guak kin enda nindu. Enda kalimbubu jenah kam ngisap-ngisap, bage pe mami ras turangku kami Jenah man belo ia bicara terusken kami karena acara. Ma lanai mukapndu masalah. E man bandu kam kalimbubu kami, ernolih kami nungkun. Janah ngisap-ngisap rah man belo kalimbubu kami, ma banci. Ia. Reh nina kalimbubu enggo banci laksanakenndu ndi, janah kami ngisap-ngisap rah man. Ndai kalimbubu seh ku puang. Oh, iya. Enda karena perdalan kampil. Enda lanai lit nari salahna nina. Bage pe ndai da kam, jenah ndu ngisap-ngisap ning kami ras mami turangku kami jenah man belo. Oh, iya. Jadi da kam enggo me kuakap banci ni terusken karena acara. Ah, bagenda sidi, sabar kam ketisik, gelah kami sakap lebe man puang kami. Ue, sidi. Ia, sentali ding hormat ni kami man kam puang kami, kam singalo ulu mas, kam Sitepu Karo mergana. Bicara-bicara jenah ngisap-ngisap ras man belo mami ras turangku, bicara iterusi kami bas perjabun beberendu, uga nge akapndu. Malo masalah me kin, kam gia singalo penin, jenah ngisap kam, iterusi kami ndungi adat perjabun beberendu, malo masalah. Kam gia ciken, marsada arihndu ras agindu, ma kin, kam puang kami. Ma mereh nge ukurndu, jenah man belo kam iterusi kami perjabun kempundu. Bujur. Ia silih, enggo ndai kami mindo persetabin man kalimbubu kami ras puang, enggo banci siterusi silih. Ia, kampil mehaga, kalimbubu terus ku puang. Payo. Ninta inai, da kam ken enggo me banci ngenehken pengalon, karena nake-nake matawari, terus kari dari kalimbubu terus ku puang. Jabuken bana, maka seh me kami nandangi singalo perkempun, emkap Karo mergana. Tentang si enda, orati kami kam kerna bere-bere kami. Enggo sikap kena bandu? Enggo. Ya, gua anak beru. Enggo derak kami ngadap ku kalimbubu kami Sitepu mergana. Enggo. Ya, adi bage manjar-anjar kita, sidudurken kampil isapen gelah semukah kita arih-arih ras kalimbubu emkap singalo perkempun i bas jabundu. Ya, ku ja kita. Saja sesuai rah waktuna, maka i bas nake matawari enda nge enda gelarna isehken kami ngena pengalonndu kerna ndungi peradaten. Bas enda kam kalimbubu kami. Ning kami, gua kin tentang si enda, cuba embar-embarindu kami, kai kari kekurangen kami erbelas kam, ope lenga isehken kami, ngisap-ngisap kam dingen man belo kam. Gua nindu kam kalimbubu kami Karo mergana, enggo me derak dudurken kami kerna pengalonndu, cuba arih-arih kam li. Enda me kuakap, maka apai kam si tengah gelemndu. Ha, kerina kena. Ya, tentang si enda kalimbubu kami, bagenda me kuakap si derak denga sehken kami kehamaten man bandu, e maka ning kami, enda me pengalonndu kerna kam singalo perkempun, tambah tolena, lit enda kari panggongndu erbelas. Ah, panggongndu e kari akap kami berendulah telah pedah man kami khususna, bage pe man si ndungi peradaten, e maka berendulah telah pedah, gelah alu bage pasu-pasundu simpar tetap ku jabu kami. E maka alokenndu. Ya. Takangi kena kerina. Iya. Ya, bage-bage me kami erbelas, bujur ras mejuah-juah ning kami man kam kerina. Enggo banci kami surut. Ya, salami. Ya. Tengah jabu kami. Enda bah wari si sendah da kam goya tumbuk erdemu bayu ras impalna. Ah, jadi enda me sura-sura kami nehken kerna si enda. Adi enggo kam pulung nindu, jimpuh kita sehken isapndu. Jimpuh. Apai kampilta ndai? Bere-bere Sembiring, e ka ning kami, la malem ate kami ndai kami kerna pengalonndu i bas wari si sendah. E maka ersura kami ngadap ku tengah-tengah jabundu guna nehken kerna pengalonndu. Saja ngenca ning kami, i bas pengalonndu enda sada arilah kam ras meriah ukur guna ngaloken kerna tukur bere-berendu bah wari si sendah. Bage me kuakap ning kami, kerna si enda ma enggo banci sehken kami kerna pengalonndu. Yah, enda me kalimbubu kami dalan-dalan erbelas kari man senina sembuyakndu. E maka pasu masu-masu kam kerna perjabun bere-berendu, sangap ia erjabu, seh sura-surana bage me kuakap bas kami nari. Bujur, Saja ngenca tambah tole nina bas si enda. Lit kari penggungndu ban anak beru menterindu. Je kari berekenndu pedah, ajar man bere-berendu rikut ras kami anak berundu bage kakak ning kami. Kerna si enda enggo banci kami surut. Salami, bujur. Bagi cakap pe kami perlebe enda enggo erjabu bere-berendu i tengah-tengah jabu kami. Jadi kerna si enda, ngadap kami ku tengah-tengah jabundu guna nehken kerna pengalonndu. I bas si enda ning kami, senang meriahlah kari ukurndu guna ngalokenca si nisehken kami, ras nipasu-pasundu kari perjabun gelarna bere-berendu bas wari si sendah. Bage kakak ning kami, kerna si enda enggo banci isehken kami kerna pengalonndu. Bujur. Jadi bagem kalimbubu kami, enda sehken kami kerna pengalonndu, bas nake-nake matawari enda, e maka lit kari penggungndu 12 niaturken kerna anak beru menterindu, je kari berekenndu kata pedah man bere-berendu rikut ras kami kerna anak berundu bage kakak ning kami. Jadi bagem kalimbubu kami alokenndu kerna tukur pengalonndu enda. Bereken, ya. Banci kami enggo surut, kak ndai enggo bage. Bujur. E ngadap ka kita kerna ku singalo bere-bere. Jabu kempundu. Bere-berendu. Dah wari si mehuli enggo erjabu bere-berendu tengah-tengah jabu kami. E maka ning kami, enda enggo kami reh ngadap ku tengah-tengah jabundu, enggo ndai 12 selaku turangndu, seja ngenca bage me nina ercakap lebih kurangna ula tama sangkut ukurndu kalimbubu kami, lang i bas pusuhna da kam seh ngenda merandal, tapi la kal terber darat sanandangi kam. E maka ning kami bas perjabun kerna bere-berendu. Masu-masu kam ngeras turangku, gelah sangap perjabun bere-berendu bage kakak ning kami. E gelah serasi sekula kerna perjabunna, cawir ia metua bage kakak ning kami. Jadi kerna si enda, lit rebih enggo nialoken kami suka alu tan raja kerna kari si enda, ras enggo ka rebih niorti kami kerna perjabun bere-berendu ras pengalonndu, reh nindu, nasehken kami, em kari dalan-dalanndu 12 man senina sembuyakndu kerna perjabun bere-berendu kuak si langa reh bage kuakap ning kami. E maka alokenndu kerna pengalonndu enda, lit kari pengonggur bas niaturken kerna anak beru menterindu, je kari niberekenndu kerna kata pedah man bere-berendu si njabuken bana bage kuakap ning kami. Kerna si enda ma enggo ersada arihndu guna ngalokenca kalimbubu kami. Ya, bereken. Jadi bagem bujur ning kami man bandu kam kerna kalimbubu kami si ngalo bere-bere, lebih kurang gelarna cakap kami nandangi kam guna nehken kerna pengalonndu, ola tama sangkut ukurndu kalimbubu kami, bage kuakap ning kami man bandu. Bujur. E cuba kam arih senina sembuyak, lang saja ngenca bas tabel enggo menda lit suratken. Saja ngenca ning kami kerna turangndu ntah pe kalimbubundu, e cuba kam arih kerina beru Karo. Gua pa dage nindu kerna pengalonndu si rembah ku lau. Bage. Oh, jadi gua pa, kerna si isi tabel saja nialokenndu. E ya, bujur. E makana man bandu kam ning kami, enda sehken kami man bandu kam kerna si rembah ku lau i bas perjabun kerna permenndu, tapi ning kami enda lawes tanda kesirangen, tapi enda sada iket-iket nandangi kami. Enggo pe erjabu gelarna permenndu e, ola kal pagi akapndu gelarna kam lanai bo anak beru kami, tapi kam tetap ngenda beru Karo tengah-tengah jabu kami, e maka ola pagi bandu lit pendobahenna bage kuakap ning kami. Ya, kerna si enda enggo banci sehken kami man bandu kam si rembah ku lau. Enda me dalan-dalanndu 12 man senina sembuyakndu kari. Bage kuakap ning kami. Bujur. Mindo bujur kami man bandu, sebabna teh kami uga berngi ndai ngaya gundari kerjante sikap bandu kerina. E makana kibare me lebe ngenca aku ngerana man bandu, ngataken bujur man bandu kerina anak beru kami Sitepu mergana. Bujur. Ye. Apai kam anak beru tua, e kam si ngalokenca, anak beru tua. Go. Iya, e kerna pengalonndu, em kari dalan-dalanndu 12 man senina sembuyakndu enggo sehken kami. Iya, bujur ning kami man bandu, gua pa nindu, kerna si enda enggo kapndu. Gua nge enda, ma enggo me ngayak je me enda ni si pedalan kami kerna kalimbubundu, bas nake-nake matawari enda. Ya, bujur, diterusken. Tepu mergana, enda reh kam ku jabundu, enda erkite-kiteken perjabun bere-berendu bas wari si sendah. E makana, masu-masu kam gelah perjabunna pagi panjang, sehat-sehat ka ia, ndeher rejekina, cawir ka ia metua. Jumpa ka ia pagi sura-surana anak si dilaki ras anak si diberu. Bage me ning kami gelah pasu-pasundu perjabun e, enda pe mama tengah, lit enda pengalonndu. Enda si enggo ban pemerintah setempat, bih nai si enggo aloken kami. Te kami bas nangkih-nangkih wari, matawari enda mama tengah, senang meriahlah ukurndu ngaloken cap kerna pengalonndu e. Ya. Ema rudang-rudang nge si berekenndu Masli, we rudang-rudang ulu emas. Enda kerna bere-berendu, muat ia ku impalna anakndu kang. E makana enda rudang-rudang nge si bereken kami man bandu, rudang-rudang si ngalo ulu emas mama tengah. Alokenndu, senang meriahlah ukurndu kerna pengalonndu enda. Enggo. Salami mama tenda. Si ngalo perkempun kalimbubu kami. Enda bas wari sendah enggo erjabu bere-bere kami. Ate kami la malem ate kami adi la sehken kami kerna pengalon i bas kam. Kerna kami ndai enggo aloken kami rudang-rudang i bas kerna perjabun i bas bere-bere kami emkap kempundu. Jadi ate kami reh ka ngadep ku tengah-tengah jabundu guna nehken kerna pengalonndu i bas perjabun bere-berendu si beru Sitepu. Ginting mergana, mau bage enda? Oh, Ginting mergana bere Sitepu. Bage kak ning kami. Jadi kerna si enda, adi ning kami, ersadalah ukurndu guna ngaloken kerna tukur kempundu bage kak ning kami. I bas si enda, ma enggo banci sehken kami kerna pengalonndu. Ibereken. Jadi bage puang kami, lit kari kerna panggungndu erbelas niaturken kerna anak beru si ngukurindu, je kari berekenndu kerna kata pedah man bere-bere kami si njabuken bana bas wari sendah, bage me kak ning kami. Kerna si enda, enggo banci kakndu kami surut. Ulihken isap rah kampil kalimbubunta. Cege salami. Tengah jabu kami Ginting mergana. Ning kami, ateken kami, nehken kerna pengalonndu. Ai, bage kak ning kami, apai nge enda kam, sena si ngerana bas Ginting ndai. Ku jenda kam. I bas si enda, senang meriahlah ukurndu, ersadalah arihndu guna nehken ngaloken kerna pengalonndu. Bage kak ning kami, kerna si enda enggo banci sehken kami. Dan erbelas man si sembuyakndu kari. Ia, enggo sehken. Jadi adin, ersada arih kam masu-masu kerna pertendinndu, gelah sangap perjabun bere-berendu bage kak ning kami. E lit kari panggungndu erbelas, je kari niaturken anak beru menterindu, e berekenndu kari kata pedah. Bage me kak ning kami. Bujur ras mejuah-juah kita kerina. Amin. Enda kerna perjabun, kempu, tah pe beberendu, bas wari si sendah. Enda reh kami ku jabundu, langa ukur kami menahan denga peseh kami kerna pengalonndu. Ya, peseh. Enda peseh kami kerna pengalonndu, enda kerna perjabun, kempu ntah pe beberendu, e bas perjabun e masu-masulah kam, gelah cawir ia metua, sehat-sehat. Bage pe seh sura-surana pagi bas perjabunna. Enda alokenndu. Bas panggungndu erbelas kari si niaturken anak beru menterindu, je kari erbelaslah kam mereken kata telah ras pedah, gelah serasi sekula pagi, kempu tah pe bere-berendu si erjabu. Enggo banci kami surut ku jabu kami, kalimbubu kami, enggo nya surut kita salami. Semalam secara agama kalian udah disahkan. Jadi sekarang gilirannya secara peradatan kita orang Karo. Jadi hari ini Sri dan Bagas, hari Sabtu, tanggal 5 bulan 9, bulan 10, jam 10.30 kalian secara peradaten orang Karo disahkan. Jadi di sini ada sedikit pesan buat kalian berdua. Di mana pun besok kalian tinggal, ikutilah peraturan pemerintah setempat. Jadi ini ada sedikit buat kam nanti untuk beli cangkol ataupun koret ya. Nah. Dah, selamat. Ya, kalimbubu kami ras puang kami. Enggo banci sibenaken, radu ras kita landek kerina, saja ngenca man bandu sukut Karo mergana. Timai saja di tempat reh bage kam negi permen kami. Ras kita landek sibenaken. Berastagi kal nina ku Bandar Baru, sari nembah nina si nuan. Berastagi kal nina ku Bandar Baru, sari nembah nina si nuan. Ras sentabi lebe kami man bandu kalimbubu, rikutken nembah jari sempulu. Ras sentabi lebe kami man bandu kalimbubu, rikutken nembah jari sempulu. Maju. Kalimbubu reh dage kami mapakan, ate kami reh legi kena. Kalimbubu reh dage kami mapakan, ate kami reh legi kena. Sendah ola kari kami la tangkil, adi la tangkil kerina si. Sendah ola kari kami la tangkil, adi la tangkil kerina si. Nande Karo mereri, sendah ola kal tersiar, sendah ola kari kami la tangkil, adi la tangkil nambah getongna. Sendah ola kari kami la tangkil, adi la tangkil nambah getongna. Ia bibina, legindu kena permenndu. Ih, kam ngelegisa, ih. Ula kam lolah. Babandu, arenda tamandu, arenda. Oke. Landek kita kerina. I ja pa kari kualoi kam pilih enda, maju kari Karo mergana, surut kari Ginting mergana. Aku pe ue kal ningku sekali, nandani kena turang mama Gintingku. Aku pe ue kal ningku sekali, nandangi kena turang bere Karona. Ikelengindu pagi nande Karo, sikeleng-kelengen kena dage duana. Ikelengindu pagi bere Biring, sikeleng-kelengen kena dage duana. Mama Ginting bere Karo, sendah labo kena tersiar, sendah tudung niaraken bulang-bulang, enggo metunggung adi kena kesah. Sendah tudung niaraken bulang-bulang, enggo metunggung adi kena kesah. Mama Ginting nande Karo, sikeleng-kelengen dage kena duana. Gelahna seh kerina cakap kalimbubunta, gelah ersada rindu duana. Gelah metunggung man tatapen kalimbubu, sepengodak sepengole kena duana. Ya, dage man bandu serjabaten, enggo banci odakkenndu kena gedangndu, ulihkenndu kena kampingndu. Ya, dage man banta sukut Ginting, sitaruhken, siarahken kena kalimbubunta, maju kena Ginting, surut Karo mergana manjar-anjar pamak. Ya, bage-bagen Karo mergana nande bere Biring. Adi bas ngelegeken dirindu engkap permen kami, enggo sikap enggo ratur, ban anak beru Ginting mergana. Saja ngenca ngaku dage kami anak berundu, melala kekurangen kami. Bas kurang ni kurangi penakit, bas lebih ni lebih umurta. Sidak rejeki cawir kam metua, kam jadi penggoron kami, kalimbubu kami. Ya, serjabaten tamaken ku mejuah-juah, gelah mejuah-juah. Anak beru, ku dapur. Balik ku amak. Ya, e man bandu kena sukut Karo mergana. Radukun senina sembuyak, nande beru Biring. Kam dage menakenca nande beru Biring. Sehkenndu ucapen selamat nandangi anakndu. Ndekah ras kita berendu ya. Landeknya, landek, landek, landek. Landek ya, landek. Arahken pudi nari. Terus ku jenda kakak bage ia. kita gendang ini. Ia, sentabi aku man bandu puang kami. Selalu ke perkempun. Masuk, masuk, masuk. Ia, sehken ucapen selamat nandangi. Sentabi aku bandu, sentabi. Ya, lit anak beru Karo mergana. Ada anak beru, beru Karo ada. Masuk. Woi, beru Karo nanti kabupaten. Masuk. Ayo, bengkilana, uih. Siriahken, uih. Rumah kari siranaken, uih. Anak beru Ginting. Ada beru Ginting. Ue, beru Ginting menyala, menyala. Masuk beru Ginting. Ih, bocah argo jondu, cah. Cuma dodos ngecile. Ayo, ayo, masuk. Ya, bage-bage kalimbubu kami ras puang kami. Adi bas gendang legi beru, enggo sikap beratur sibahan. Adi pengadi kam landek pekepar labo aku pang. Saja lica i bas bukuna i bas gunda, sirjabaten kari ngatur-ngatur sa. Ia kan, sirjabaten. Bukui kena gendang. Ia, enggo banci kerina. impal ras seninang kami, Ginting mergana, bas wari si sendah. Jadi, kalimbubu kami terus kam ku puang kerina si ngaloken perkempun, piga-piga wari si enggo lewat. Enda senina kami bage pe rasken bibi kami. Reh ia ku jabundu sekalak-sekalak. Emkap ningen peseh tenah kerna perjabun impal kami. Mungkin tepung saat sede la ia jumpa ras kam, ntah surat undangen nge ngenca ititipkenna man tetangga, ntah pe tamakenna bas deher pintu. Karna sede, kalimbubu kami, puang kami, ola tama-tama ku ukurndu, ola tama-tama ku sangkut ukurndu. Karna enda kerina labo ikorus-korusken kami nandangi kam kalimbubu ras puang kami, enda kerina karna situasi. Jadi karna sede, maklum kam nandangi kami, anak berundu, ola ukurndu sangkut, karna kekurangen e banlah ngkurangi penakit nandangi kita kerina. Bage pe kari bas panggungndu kam ngerana kalimbubu kami ras puang kami, berekenndulah kari kata telah man kempundu si njabuken bana, gelah banci pagi perjabun e serasi sekula ka ia pagi mabasa, bage pe pasu-pasu Dibata ka pagi ka perjabunna, ndeher rejekina. Sehat-sehat ia, bage pe cawir ka ia metua, jumpa ka ia anak dilaki ras anak diberu. Tambah tolena, karna sede pe man bandu ka kerina, kade-kade si mbelang nterem, si enggo suh i jenda, ntah langa bo ndai pe salami kami kam, enda maklum kam, tapi meriah kal ukur kami karna kerehenndu e kerina. E pagi Dibata si mbalaskenca man bandu sekalak-sekalak, gelah berena kam kesehaten ras rejeki si merlimpah. Enda me kap ning kami karna pengata pengalo-ngalo en, bujur ras mejuah-juah kita kerina. Bujur. Enda bujur ning kami man bandu kam kerina kalimbubu kami, si enggo reh kerna ku tengah-tengah jabu enda i bas kerta kerna kata tenah i bas perjabun bere-berenta pe kempundu. Saja ngenca ning kami man bandu kam kerina kalimbubu kami, ntah i ja gia akapndu kekurangen bas kerna kami ngalo-ngalo kam, ntah langa gia ndube kam tersalami kami sekalak-sekalak. I bas kami erbelas enda me kata salam ning kami man bandu kam kerina kalimbubu kami. E maka ola sangkut ukurndu kalimbubu kami, bage kok ning kami man bandu. Kerehenndu ku tengah-tengah jabu kami melala kataken kami bujur. Tambah tolena man banta kita kerina sukut Karo mergana. Ntah i ja gia kita enggo i jenda, enda alu ras kita erban kata pengalo-ngalo. E ning kami man bandu kam kerina senina sembuyak kami. E bujur ning kami man bandu, i bas kerehenndu, i bas kerna perjabun anakta. Bage kok ning kami, i bas enda ntah uga gia ndube kerna pengataken kami man bandu kam kerina kata tenah enda, ntah kerna nikirim-kirimken kami nge enda ngecakap, ntah pe melalui HP, ntah pe jumpa dalan, e ola tama sangkut ukurndu kam kerina, bage kok ning kami. Jadi kerehenndu melala bujur kataken kami. Cege man bandu kam anak beru kami, si enggo erlatih-latih. E pe melala kam kataken bujur kami, kerna kam bas si latih bas tengah-tengah jabu kami. E kerehenndu mungkin ndube langa tersalami kami, labo bagi ukurndu sekalak-sekalak. E mindo maap kami man bandu kam anak beru kami, kokap kami. Em cakap kami bas kata pengalo-ngalo enda, e ning kami man banta kerina. E si banci-bancina mandah kari kita kerina lebe makana kam mulih sekalak-sekalak ku jabundu. Em kuakap ning kami bas Karo mergana nari. Bujur ras mejuah-juah man banta kerina. Bujur. Pejabuken bas wari sendah. Melala rejekindu, sehat-sehat kam. Bujur. Kam nama Isa. Riko ras buakna. Bas enda mon alasken turang kami, enda kam, selamat kam pejabuken anak man Sri ras Bagas, jaga keluargandu Bagas ya. Sayangi pencarinndu, kumpuli. Ini kam tengok semua, banyak saudara dari mamandu sama mamindu datang kemari. Ini yang di jalan pun masih ada, belum nyampe karena cuaca. Jadi ras-ras kita berdoa supaya la lit kari alang abatna, seh kari jenda makana bas kami singalo perkempun ras anak diberu man Bagas ras Sri, ya. Bas sada enda pe Bagas kam sudah disahkan jadi Ginting Suka, bere-bere Sitepu. Jadi ini sedikit mamandu mesen sama kam, supaya kam ingat nanti bapakndu sama mamakndu di Kuta Pinang. Ini lembunya pun ditinggalkan ini, lembu bapakndu banyak untuk ngerjakan pestandu, jadi kam hargai sikit ya. Gitu. Itu aja pesan dari mama. Mungkin tah mamindu ada yang nambahi. Ya, apai kam si nambahi, Sandi? Sebagai mamindu, ngomong sikit sama kam yang duanya. Semalam kam sudah nikah secara agama. Jadi kita kalau menjalani rumah tangga ini, kalau kita taat pada agama, di situlah kita dapat nanti kita belajar. Biasanya kalau orang yang taat sama agama, patuh menjalankan semua aturan agama, otomatis dia tahu bagaimana cara menjalani rumah tangga yang baik. Jadi, jangan sia-siakan. Kalian sudah menerima agama kalian, jadi dijalankan, jangan hanya sekedar sudah menikah saja, sekedar status katanya. Jadi, kami di sini sebagai mamindu ngomong, ya, selamat kami ucapkan kepada kalian duanya, cepat dapat momongan. Bujur, terima kasih. Man bere-bere kami si dilaki, bere-bere kami, kam enda enggo cukup metua, enggo pejabuken kempu kami. Ande ning kami, kuakap ku pudin wari enda enggo nderek si pemehuli lagu langkahta. Gelah jadi penggurun pagi man anak kela ras pe kempu i tengah-tengah jabu bere-bere kami Sitepu mergana. Tambah tolena pe man kempu kami, Sri, kam bukan lagi harapan kami bolangndu, kam doa bolangndu sehidup semati kam, ya. Kalian dua, tapi kalau sekarang sudah jadi satu. Apapun tantangan dalam rumah tangga harus kalian musyawarahkan. Jangan Sri ambil keputusan, tapi musyawarahkan dengan kempu kami yang laki-laki si Bagas. Udah gitu, ambil keputusan yang terbaik. Itulah doa kami dan harapan kami kepada kempu kami, Bagas dan Sri. Bolang pun cuman begitulah, memberikan kata nasihat. Selamat menempuh hidup baru, bage pe man Ginting mergana, selamat ning kami pejabuken kempu kami i bas wari sendah, gelah pudin wari cawir kam metua, murah rejekindu, seh sura-suranta kerina. Amin. Ning kami lebe man bandu, anak beru kami Sitepu mergana, selamat kam i bas pejabuken anak si diberu i bas wari si sendah. Tentuna man kam, anak beru kami, enggo ndai ngerana singalo ciken-ciken. Jadi enggo me kuakap iangkandu. Jadi, seharusna kam me jadi contoh ntah pe teladan man anak-anak ras kempu. Jadi, harap ibegikenndu janah ipakekenndu kai nina ciken-ciken ndai. Pakeken. Sebabna bapa, adi bas jabu bapa em imam. Imam em man ikuten anak-anak bage pe kempu i bas jabu. Jadi perjabunndu. Jadi, untuk kam bere-bere kami, kalau nggak mengerti bahasa Indonesia, bahasa Karo, jadi hari ini kamu dah sah jadi orang Karo. Jadi, bagaimana adat istiadat Karo harus kami ikutkan. Nah, jadi sekali nari, mami ucapkan selamat menempuh hidup baru, selamat berbahagia. Bujur. Bebe kataken kami man impal kami Karo mergana ras turang kami beru Sembiring. Selamat kam i bas pejabuken bebere kami beru Sitepu. Jadi, bas wari-wari si reh enda pe, ersehatna kam, impal kami arahken turang kami beru Sembiring, enda me toton kami, deher ka rejekindu. Jadi, man bandu pe, bebere kami, beru Sitepu, jumpaken beru Ginting mergana, ya, kami pe singalo perninin, la lupa ertoto, serasi sekula bas perjabunndu, kelengi jabundu, jumpaken anak dilaki ras anak diberu kam. Kelengi jabindu. Kami pe singalo perninin labo beluh gedang ngerana, si barem bujur ras mejuah-juah kita kerina. Apa Bagas. Selamat menempuh hidup baru. Semoga langgeng sampai anak cucu. Kelak menjadi orang tua yang berguna dan Kempundu ntah bere-berendu nindu. Jadi pada waktu ndai kita mbual-mbual, "Ih, gua ku rumah kami," nindu, la palah, jenda saja. Jege berkelanjuten maka erbelas aku. Ise kin deba si man tenahenken i bas gotong royong, bage pe cengen behorok ningku. Maka nindu, ya, si polan, si polan, si polan nindu. Maka kuataken, ku lo damak kam, bage pe ku behorok ningku, maka bujur ni kami man kam Tambar Malem mergana, bage pe sembiak kami Bapa Erni Sembiring mergana. Kam pe enggo ikut hadir mempersaksiken daripada perjabun bere-berenta ningku ntah kemputa. Jadi bagenda me kerna pelaksanaan peradaten. Jadi mungkin andai kita berbicara bas pelajaran sekolah, sekolah pe gundari pelajaran sejarah enggo bagi si kurang nipelajari. Enda kerina muncul, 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 emkap erkiteken sejarah. Engkam pejabuken anak, kemudian man kam sembuyak kami. Ini begini, Bang, ya. Ini kan mungkin kita ini beraneka ragam. Mungkin kam dari suku Jawa, kami orang Karo. Apa yang kita kerjakan ini, harapan kami, inilah kita bawa sampai selamanya dengan catatan begitulah kehidupan. Jadi kami juga mengatakan, ya, kam pun dengan adanya bersedia ditambalkan jadi marga Karo, kami merasa bangga. Nah, kemudian kalaulah ada nanti pula kita katakanlah acara-acara, baik acara suka maupun duka, inilah kita, keluarga besar daripada keluarga mereka. Jadi itu yang dapat kami sampaikan. Mungkin di sana sini ada kekurangan-kekurangan menurut rencana-rencana kam dari rumah, jangan kam nilai kekurangan. Kita ciptakanlah kelebihan supaya kita pun dalam tengah-tengah masyarakat bisa mendapatkan hikmah dari Yang Kuasa. Ya, bagi man bandu sukut Karo mergana, Sitepu mergana, senina sembuyak, sepemeren, separibas pelentuk kura-kura sepengejapen. Nande beru Biring. Kam kari menakenca Karo mergana, ya. Galang-galang tamandu Karo mergana. Satu. Ya, Karo mergana, nande beru Biring. Senina sembuyak masuk. Gia genduari mesui gelah tendu. Gia kami anakndu mesui Dung mata kerja, langsung menda perumahan. Depan rumah Pajero. Amin.